Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangkalinga moga ibu-ibu monro. Tabali moga selleng kubur. De. Jadi saliwengngi. Iyatu bere selleng, Bu, degaga agaga napalaba Nabitta ininnawa sangadinna bere selleng. Iya tongka tau ninnawa wedding tama suruga, pangabere sellengngi. Iya to mappabere sellengngi tamunna bali bolata, naidi mangkalingai tabaliwi, siaga appalatta lolong 30. 10 ni appalanna lolongeng tau engkae bali bere sellenna ri bolata. Makanya, iya ko meloki lolongeng appalang matanre, innauki, bere selleng innau. Jadi, saya ulangi kembali, apa kita kehadiran 30 appalanna 3 juta. Kita kehadiran 3 juta, Bu. Ulangi saya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Yang saya hormati alena tau malebbita Bapak Sekretaris Camat, dalam hal ini beliau mewakili Pak Camat. Yang saya hormati alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tengkeng yang baru saja menyampaikan dua keluh kesahnya. Alhamdulillah, mudah-mudahan engkai mancaji nassabari namakanja appahangatta natarima madeceng aga mancaji napallabang. Yang saya hormati para panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para tokoh-tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh agama, ibu-ibu majelis taklim yang tiada berhenti dan tidak capek-capek selalu ikut, saya yakin karena mau mengambil doa. Yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa syukrillah. Nasaba appaminrengeng nennia pattampa barakka maraja pada engka natalipureng Puang Allah Ta'ala, namaringeng ininnawa madecengnge, itettongengngi dua tellu pangobbi maraja, degaga maladde upominasa sangadinna mappakacale ale. Mammagi margi assalipureng barakka'na Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nassabari naitarima janci Puang purana, iyanaritu engkaki warekkengngi agama sellengnge nasibawa suruga pammase. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae napagangka Puang Allah Ta'ala nassabari engkana jellokengngi laleng patuju. Tona sagi pammase, nassabari napole barakkae, nassabari napole assalamakengnge, namaringeng atuo-tuongeng linota, nennia janci barakka maraja, mammagi-magi atuda-tudangeng ri lalenna iya wettu cinampe'e, nassabari naengka natarima malempu Puang Allah Ta'ala, naidolona syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala itu hadir. Iyaro pelaksanaanna iyasengnge Maulidur Rasul, iyako melo ikaji aga sitongenna anra loppo napakengka Puang Allah Ta'ala ri engkana Nabitta. Iyanaritu akorang malebbi. Anra loppo nengka Nabitta iyanaritu akorang, nasaba Nabitta engka pole jalassani akoranna Puang Allah Ta'ala. Dasar parellu takkatenni massa pammula, nasaba engkana dua tentu paham, makkeda iyatu akorangnge engka 40 juso'na. Engka dua tentu paham makko. Iyako engka paham makko mupa ri pallawangenna masyarakatna, parelluki massahada tong. Nasaba Al-Quran itu dimulai dengan huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim pada awal suratul Fatihah dan ditutup dengan huruf sin, minal jinnati wan nas. Ba di awal Al-Quran ditutup dengan sin, dipertemukan antara ba dengan ta, maka dibaca bas, artinya sempurna, engka maneng itu. Iya engka paham lesse makkeda engka mopa isaliwenna akorangnge, memang ada ayat-ayat kauniyah, perhatikan alam, bettuanna iqra, bacai, aga dibaca, degaga najello Puang Allah Ta'ala iya parellu dibaca. Sininna appancajingenna. Itu ayat-ayat kauniyah. Afala tatafakkarun, afala ya'qilun, afala tadabbarun. Magi de muitai, magi de muperhatikan, magi muamati, magi mubacai, magi mukaji. Iya maneng motu sitongenna. Tapi tetap dasarna engka ri lalenna Al-Quran. Nabitta yaccuri, gangka iya essoewe, mega mopa tau de namakanja pahanna ri sesena pemanfaatan Al-Quran. Mega tau nataro akorangnge ko bolana, nalonjo, nalonjo, nalonjo akorangnge, liwe eganna, ramalakki nappai baca. Iya ko nabai ramalangnge, itutu iya korangnge, iyala tadi sappa lala-lalae maballo, ipasileppi, ipaccancie, ipatama lamarie, nappa to makkeda ramalang tea mappasi upake. Macilae. Makanya, Bu, di sujud terakhir tarwi dan tarwi terakhir, sujud paccappurenna tarawewe sibawa tarawe paccappureng to terima millet, ya koneki dapi ramalang, ya laba intek sebetulnya, ya Pak Guru, katakan mate. Iya dapat doang lampi umur, napatu, tapi kan dia lepas ila nekia soal. Iya ko mabbarakka ibu, iya ko taillaumui, de namate tauwe nadapi ramalang 50. Tapi makkeda pekko ibu iya naro tau nonri mate, nallupai, pasti de nailang. Iyanatu apa engka tau yakin, makkeda iya de paniya tau umuru. Engka tu tau yakin, nasaba memang liwe eganna. 18 passaleng nassabari tauwe nawedding yati ri lalenna atuo-tuongeng linona. Yang pertama, setelah selesai salat sunnah musafir, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Pas mallempu ulunna laiyolo, nakkai duai limanna sebelum engka naleppakang lillah. "Innalladzi farada alaikal Qur'ana." Apakah tulisan itu di Nabu? "Innalladzi farada alaikal Qur'ana." Carana ibaca, Bu, iya ko ibaca innalladzi, Farada alaika, tabawa lao ri aleka, Quran, barakka'na Quran. Kai-kai aleta salama, laradduka, iya ko tabaca laradduka, tapasiengkangngi ale mallaberenna Nabitta, Nuru Muhammad ri watakkaleta, nappa illau barakka'na Puang Allah Ta'ala, nappa Okkoni sitongenna, iyana watanna, Pak. Dua nonroi pake, jadi tellu gunana, tapi dua nonroi pake, iya ko pura massempajang sunna musapu, naiya tabaca tapasisumpungi, insya Allah, dena kennai musibah nato engka ewa. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ya engka tau melo menre Makkah, naulle jalinna dena makkeda de ukur Makkah, lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai de'ga tau makkaini baca ko melo Makkah. Apa melorang otomatis ko. Ini adalah doa musafir. Najamin Nabitta dalam hadis Ibnu Mas'ud dan juga salah satu hadis dari Imam Daruqutni. Engka dua dasar. Maka Nabitta nigi-nigi baca iye paddoangengnge tapi sara'na onna, pura massempajang sunna musafir pasisumpung. Aja gaga naleppakang lillah, jangan baca astagfirullah, tapasisumpung. Jadi, ko nadapi laradduka alaika ma'ad. Iyaro sappa. Iya ko alaika, iyanatu sitongenna barakka ma'ad. Insya Allah. Iyatu ibaca narekko meloki jokka. Iyatu purangi makkada. Iyatu purangi ibaca iyaro yakin. Nasaba memang Nabitta, dena mungkin mabballe Nabitta di dalam hati. Dena mungkin. Nasaba segala perkataannya adalah bimbingan wahyu. Iya ko kulle yakini dia, insya Allah, mabbarakka di dalam hati itu Madinah. Kemudian, engka salawat upagguruang wenni riolo, tapi dena lettu budi, salawatna Nabi Ibrahim sibawa Nabi Sulaiman. 40 pattimpa'na dalle, 40 lalenna dalle natimpa Puang Allah Ta'ala siga tabaca. Onronna ibaca, pas pura massempajang subuh, pura massikkiri, baca 100 kali. Ibaca 100. Aga bacana? La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin, 100 kali. Iyatu taroki okko benrenna Ka'bah. Iyai pole Makkah, iyai mamuji lao Makkah, tabacai iyaro pesawat passampureng. Selesai pesawat, tabacai, nappa tapappala i Makkah, iyako mabbarakka ibu, naparewa ui Puang Allah Ta'ala kabulai. Iyana sumpai makkeda tau panritata sappai paddoangenna Nabi Ibrahim, iya de'e nengka nappettu lao kunjungi Baitullah. Iyana tu namaksud. Iyatu awalna, sitongenna, 60-na tau pammula-mula tawaf toko Ka'bah. Tapi sekarang itu sudah ratusan juta. Magampang mutu bacana. Iya mulu. Iya ko melo ipake. Iya ku paddoangi, sitongenna de'ga pasanganna. Iya ku iya dibaca, nappa ditambai tellu ayat ri cappa'na Suratul Kahfi, nappa ditambai to dua ayat ri cappa'na Suratul Baqarah, nappa ditutup, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, wa innal jannata daras salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram," nappa ditambai syahadat at-tahiyat. Aga gunana? Iya ko tulle baca iyaro wettunna dibaca antara mangaribi sibawa isya. Makunjung. Aga gunana? Iya ko nabacai tau iye, iyanatu tau de nengka naiya sussa ri lalenna ati lino. Itu jadi. Seko na riolo budi. Aja na mega lakka, apa mega matu tallupai. Apa mega tau ki ceramah, tane makkeda maga pacceramah na makanja. Atau naga na pona ka disseng. Nessa kanja na jadi sing kadaga na ko. Mudah-mudahan apa ini jadi ibu-ibu, magi na maderri sifat takkalupan, nasaba mega memang si hadapi. Inawa-nawai lakkaitta, inawa-nawai anatta, apalagi ronna engka pakkuana palabo. Inawa tinggi macai, Bu, nasaba akorangnge makkeda. Aga narampe akorangnge, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna." Ku nakkeda cici, langsung dua. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna, langsung dua. Nakkeda, kawingi makkunrai cici, apa kawingi dua. Magi nakkeda akorangnge masna. Iya ampai narampe masna, makkedai alena gurutta Bapak Profesor Doktor Quraish Shihab, iya ko mukawingi makkunraie, pada tu sitongenna ko genne'i dua, nasaba namotu tau matonna, engka toni muparellu pappada baine. Kega yaseng, salah satu penafsiran. Kega yaseng, apa mega tau, indo'na minasa indo, ambo'na minasa ambo. Iya indo'na bainena de, makanya iyaronna elona pakkua, melo ipagguru maneng iyaro. Makkeda iya tungke majjokke di malengngi dui aja na anakna. Apa iya pili malengngi dui manessa tu macenning. Iya ko anakna malengngi makkeda de to gajero napakka disubbuni. Nabberengngi. Na mega matu tau makessing. Ita matu na nasaba engka jadi kita batu apa yang magi ero sisina sita dui harus ero nala. Aja. Madosa. Tapakanjaki, iyanatu ampai makkunraie, liwa aga tu sitongenna tanrena akkurunna lao ri lakkainna, tapi makanja narekko berkomunikasi tauwe. Pura langsung nak makkeda tu makkunraie, onro tanrena akkurunna. Makkeda kitab Akhlakul Libadin, narampe to berbicara dalam kitab Akhlakul Libadin dalam bab akhlak pernikahan, iya ko napasadangi limanna lakkaitta tinro-tinro napasadang, aja lalo talakkai ko de' permisi. Indo kenri nataro, nataro yase, napasadang tengnga, napasadang yawa, selatan, barat, utara, timur, di luar, di dalam. Aja tapasidi kure tapermisi. Makkeda pekkoni ko magele, Pak Ustaz. Tapodangi kada, "He, Pak, Pak, palette ni mangu ni tu kapang." Namega tu makkunrai nappai napatada gimana lakkeng kapala sangke, aja lalo. Itu ga makkoro, Bu? Degaga, Bu? Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian, iya siri makkunraie najagai ladde itu Nabitta. Ini mate Nabitta. Iya, An-Nisa, An-Nisa, makkunraie, makkunraie. Magi nagora Nabitta makkeda makkunraie, nasaba makkunraie maladde manenna Nabitta. Maladde itu Nabitta. Iya makkunraie narekko mammaulu kita na makura makkunrai sangat disayangkan. Nasaba yakkai darajatna makkunraie Nabitta makkai darajat. Aja lalo tapanoi darajat idi makkunrai nasaba pura nakkai Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta juga sampai pura nakkai. Namega apa makkunrai masolang nasaba bicaranna. Mitera na bali bolana, depa na mangaridi nengka paggandena tappai tau. Anakna tiang, depa na mangaridi dari pajjempu, desa karena. Maga nakkai de, nakkai anakku de to. Itu kan depa tajempu, nampai kelas 2 SD. Naseng kamu di Pak Ustaz SMA to, na kelas 2, tapi linte. Napaumana, nasala tene anu sadingku, maka itu anu, saya kesigoka. Napaumana, aja tapauni, ammakkoni, apa namola kecca maro ketu. Asa iya dena marigaga laki dena masalahku, palode ni. Makkedai lakkaitta melo jadi paccatna aroane ri wettu sempajang sunna tahajud. Siapa yang melaksanakan sholat sunnah tahajud, kemudian duduk menduduki mata kakinya dalam jangka 15 menit setiap malam, itu akan menambah vitalitas bagi kaum laki-laki. Itu penemuan dokter. Makanya orang yang lemah syahwat itu diterapi dengan melakukan sholat sunnah tahajud. Bahkan orang Kristen pun diterapi dan tidak sholat tapi disuruh menduduki mata kakinya. Kanja'na pidi sellengngi, kanja'na. Nawedding mabboje aroanewe botting genna dua, tapi makkunraie taro sara. Nomoro siddi sara'na dalam aturan engka isi pole makkunrai. Lupa engka isi, itu kan gaga. Makoro Pak Kedu, pasti engka isi. Tapi iga nabi palaba inangka isi. Nabi, ambo'na Nabi Ibrahim, lai palaba, botting, jadi isi jolo, alena to pakkapparengngi. Sisennang kana mattampu, tappa cia sibola. Macai tema, nasai Pak Desa na ayo pasi kampung, ayo pasi bola, wa. Sisenna ri laleng tinrona, tuli masussai nyawana, malai piso nasedde, meloka, gagani matu. Punru ladde'na makessing. Tapi sisenna moto istighfar ni, nasapura upauni gagae, silinna minala natoddo digaru, iyanatu nassabari napasangi ilawan nangka yaseng anting-anting. Di situ dasarnya. Ko situ dasarna sampai engka anting-anting. Na uku makkokkoe namo aroane manganti-nganti tu. Abbali memeng ni lino. Ena tu ampe, Pak. Niga tu sejarahna, gaga de ni paham. Niga tau engka, napakengkai tau panritata, de ni paham. Mangaji, nalettu siddi depo, nagilirang ni maneng. Engka dasarna. Khalifah Umar, ko lettu bacana, Abu Bakar, ko lettu bacana, nagilirang unta siddi. Siddi depo. Unta nagere. Nappa nolli sahaba'na manre. Tupidi manummo. Iyami nasala piala jarana nia pagissang pakorang itu baru salah. Nasaba najis. Ada api warga palakka, macella rukina, sira manuk putih, dua, Pak. Manuk gagak. Centro Pemala dasar. Itu hanya karena menghargai kematian Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Nasaba mattangang tadi mangaji ni todo pada puluh munri, bettu wallunna mitti dare ko cappa'na bakuni, pas nabaca wal yatalaqqat ukki sudalan mitti akkatau. Bayu jacella, nasaba menghargai kematiannya. Yopi direseng mal, nala Pak Loro tau baruka. Aga gunana pattawa. Ya engka tau nira piso, engka tau nakenna kecelakaan na maddara limanna tau de naganna maddara, tatutu i matatta, kita jolo nappa tatutu matatta, nappa tapallempu atitta mabbuju lao ri Puang Allah Taala, tabacangi salawa, makanja pi abbujuna, dia nappa itahan, nappa sai baca, wal yatalaqqat, wala yuzirannakum, nappa iwaru. Insya Allah pada, lepangu. Ya, musibah. Na mega ni tau gunakan salai. Maega tu pabbura-bura, Pak. Maka tu pupasa e nawatta limanna napolo nappa nasambung ke. Iya matutu nabaca, tapi natambai salawatna Nabi Isa. Iya matutu nabaca. Makkedai tau poto matotta, pattawa 40 misir. Isapu nya katellu nasisambung. Jadi itu nang kau pakai kita terpaku ya, nasaba de to gaga tau makkoro jami tama suruga. Pada itu kapang, itu kan tau kapang jami tama suruga. Tapi di kau masa sama Pak Guru, Abu Bakar satu dulu, Umar Satu ri atasku, Usman ri atasku, Ali ri munrikku, barakka doa, kun fayakun, ai kamanenni. Pak guru salah. Nah, iya kita pai kalau mate malo maneng, si di bawah tidak mate malo, Abu Bakar mate racun. Ali mate dibunuh, mate maddara, Usman mate maddara, Umar mate maddara, Abu Bakar apa dia mate maddara, tapi mate racun. Mate mana? Anega male simak ya, tidak ada gitu. Pokoknya sitongenna kamurnianna akidata ri lalenna ajaranna agamana Puang Allah Ta'ala. Apakah kasi maneng jolo? Lappasa maneng. Iya, engka mopa yakini papole guna tolla sukkara ri lainna Puang Allah Ta'ala. Mappadua itu. Pada ni, Pak, ya, biasa nangga biasa tau. Pabbere jama, natuntu tettu ko barisi pammulang, teppeng kemmetto ko ati makkedai, makkedai matu teni lo siji ro biasa, kalau perlu ko barisi pammulang. Teppeng turu si ko barisi kedua. Ada yang bukti ikhlas atau riya? Ikhlas. Itu adalah riya. Nasaba irubai kedudukanna pahalae nasaba pertimbangan tau. Mega tu tau nasai mega massumbang 1 juta tapi ya kunci 1 juta mega cuma kada tau lo tau ya jangan massumbang 1 juta 500 na bau. Nakurangi appalanna nasaba tak lagi tau ini. Itu adalah riya. Jadi ko makkedaki mega pakanjaki tatto ko massempajang nasaba engka calon matuak ri munri. Engka calon ri munri. Allahu Akbar, itu bukan riya, tapi itu adalah syirik. Karena beribadah hanya karena calon matuak. Bukan karena Allah. Kami akan syirik di bawah, syirik di bawah. Maega tau massempajang melo niateng magama. Pada-pada sujud, pada-pada rukuk. Mabbere selleng, mabbayu, mana itu jadi terus. Tapi lainnya kapan? Jadi tu ampai engka tau mate ni lolong, allu rubang, tepo, apa licin-licin yang malah medicin, tepo, takampong sininna tassalang, tepo, tapak sukkui amalahna de, nasukkui, kayak kurang ajar. Jadi di lolong, apa engka tu tolong masigi e. Magi dalam lain nakkatai. Lao kappa imang e suru mabbaca doang. Tapi de'ga ko bolana. Engka tu masigi e, sisella tu masigi e, kama kita we. Lao tu lagi ne kata. Suru jolo ko imang e natajang. De nasukku iye, makanya iye narillau doang napassukku Puang Allah Ta'ala. Maega tu, Pak, engka tau lao majjuma, itu mana namelo. Tapi engka ni aturan, memang makanya kan engka tau de lao majjuma, aja massempajang itu mati. Di tau ini ya sempajang, lao massempajang. Ya, iya kan? Sungguh. Makanya, Pak, parellu to dipelihara, ditingkatkan, ditingkatkan ibadah. Kita tingkatkan ibadah apa, Pak? Ya, makanya ro napa kuat, Pak, genne dua, beribadah itu, Pak. Menikah itu adalah ibadah. Ya, kita Pak genne dua, ibadah. Bedana he, iya ko tau pura botting massempajang, akka 70 pi massempajang, tau de na pura botting, nappa pada appalanna tu pura botting. Ketika kita, jadi ini di desa botting-botting ni sidang. Jadi di desa tu pura makkanya, makkanya sidang, Pak. Jadi di desa tu pura mallakai, allakai ni sidang. Hah? Apa promosi? Kalau ni mau maka sidiki ni bisa dapat, tak boleh kita pun sidi, Bu. Siaga nakka, aku tenang. Aja na tu dia di rumah di boleh cerita. Jangan, maka jangan aja. Iya, kok tenang ni. Siapa ni nakka? Imaga ni macam. Ikananni. Makkutongemmu karo, Bu? Makkoro, Bu, di? Appromosiki, boleh nalaku. Tapi engka paddoangeng nappagguruang Nabitta. Jadi makkunraie matengnga-tengngae. Engka tu ayat ri lalenna Akorangnge, Engka tu ayat di dalam Al-Quran ni, ini nasappa itabaca dua. Aja na uteppung ayatna, onronna nukitan. Tasappai, tapi iya dibaca narekko pura massempajang subuh tau. Pura massempajang subuh, pura pi massisiri, baru minta baca ketika. Kemudian yang kedua dibaca sini ada pura massempajang sunat tahajud. Itu dua kali dibaca sehari semalam. Iya niko makkeda tau panritata, iya ko subuh, bukai jendela sibawa pintu menapa membaca. Jadi, itu dalam Quran surah Ar-Rahman ayat 9 sampai 13. Ar-Rahman ayat 9 sampai 13. Yaitu nampak dulu kepada kata. Apa tu sitongenna tapi sidi mapodang? Apa? Tapi sidi mapodangi, engkau matallu tasappa yang tallu. Namun yang sidi tamalkan. Aja mo takkeda iko, nasaba melo ka lolona jolo matija. Bismillahirrahmanirrahim. Bettuanna, ini adalah doa. Nasaba mage, engka tau matanna napasiruntu Puang Allah Ta'ala nasaba melo ipassalama. Jadi, engka to tau matija. Nasaba itu makkunrai makkopapa. Engka tu mappagurung atau matotta. Aga biasa tu mappabbotting. Engka biasa ni sawala soji tu. Jadi sawala soji, aga. Panasa, tebbu, loka, kaluku mattunrungeng, aga pi, lau. Engka tu maknana, namusi tu manna, dena nakkurusu. Jadi, iya, iya tu maknana, narekko napahang, tapi dena napahang tau, jadi pakkurusu si. Aga maknana panasae lempu. Iya tu caddina panasae mabolongngi lempu asenna. Malempu pa tu bainere. Lao ri lakkainna. Namigamu makkunrai ni malempu. Magala majikko. Apa memang wanita itu dari tulang rusuk yang bengkok. De'tu nengka napoi makkunrai malleppu, tette tu mileko. Pak, kanja koi tau tona ya, milio moto. Makoto. Pak, we kanja koi taya mattalulu, rappa apa manangi. Ini nre Mekka. Makoto makkunrai. Jadi, iyarone appahangi cedde, narekko makkiro makkunraita macinna itu. Makanya de tu nulle makkunrai tappa pau, iya tu suarane napaumi jolo. Jadi itu bedanya. Kemudian, iyaro panasae mappasengi, iya tu panasae, Pak, makanja ite isaliwa wedding jaji maja, tapi isa'na tu liwa tu sarunna bau. Maknana lao ko makkunrai jagaiwi baummu, lao inakkaimu. Namaega makkunrai mabbau rumpu misa makamarae, mabbau minyak tanah, mabbau minyak gosok, mabbau minyak kis. Depa natama kamarae lakkai nalobe memang. Lao ijokka lakkainna, pole puru, depa nalettu, nakkeda, "Eh, Pak, buntu e, sere." Oke. Ada tetap lagi ke buntu jallo ke lakkainna turun mobil pusat. Aja lalu. Pole lakkainna pacaki. Cantik ki, aja na tuli kostome, kalau botting nappa tu macantik. Na mega foto itu lakkai makurang ada. Iya tu makkunrai, namo de namacantik, ko tu makkeda, "Eh, cantik ko ita iya tu makke." Makkutino. Jadi iya ni makkunrai tapakanjaki nasaba mega makkunrai iya ni ko anak karabo tidak makanja badana. Iya ko engka na anakna cici, iya mani tu dokter na 3 bulan jadi kena tetap na pake. Bisa kena tiga kali pake kalau. Iya mani tu. Naiya bainena Nabitta, bahkan Nabitta sendiri, iya ko purai lalo Nabitta tellu jang ko tu depa nasadde bau. Namega ini makkunraita makkokkoe, iya ni naballo ko melo i massu de nengka naballo mi lakkainna. Onro tona makkeda, "Lakkainna saya, ko pammulang." Anu saya, saya. Jadi itu baru. Engka anak nanti di macam-macam, dia nak saya makan sedikit kuampe. Ini mata poli. Kemudian yang kedua, setiap inanre lakkai ya, jadi ala tangana di sini dulu. Aja to saji tangana ko saji nanre, nasaba tadi itu barakka. Salama kamu di tangana ko saji nanre, ko tangana pada aja turu barakka Puang Allah Taala. Ini pemale barakka. Makkumitu. Namitu makkunrai napala lakkainna missa gimana nanre. Aga tak jadi barakka. Ini macam ni, ko pammulang, rupa pada tak ni. Macam ni, to, nama kami tangana, nama kami jasanya. Iyana tu apa ke kuasa wala kucing katakmu. Maknana makko tu lebih macam ni tu ko pammulangi. Ingerrangi cappa'na, tapi pada-pada maneng motu. Makkiro, itu sita na gurungang. Kaluku matturungeng, magi na kaluku. Iya tu kaluku e, Pak, mappammula ure'na lettu cappa daunna engka maneng inana. Marakko iya santangngi, malolo makanjai. Jadi iya ri, kumatoani e, santanna. Sitongenna agamata itu Nabitta narekko melo ikaji, engka ciji bainena Nabitta yaseng Indo Salemma, 63 taung nakko baine, 63 taung umuru'na. Dibene tu Nabitta, wedding mo mabbaine janda dua makkuaro. Tapi memang Nabitta napagguru, nasaba wettunna mate lakkainna Indo Salemma, Ummu Salma, aga napau, terri Indo Salemma, makkeda Nabitta, "Aja muterri. Akkadako, 'Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.'" Nabacani. Nako makkeda Nabitta tambai, "Allahumma ajurna fi musibatina hadhihi." Nabacasi. Ternyata makkeda Nabitta sabungi pi. Sellana lebih makanja enengnge. Sellatun lebih makanja lagi terkubaini. Iyanatu ampai nakubaine Nabitta. Tapi 63 taung umuru'na nakubaine. Iya ko meki mabbaine, Pak, mabbere tasappa. Repo. Tapi makanya ini makkunrai engka tu jaminanna, iya ko tulle pabbaine nassaitta, manessai jamin itu suruh. Tapi manu aku makkunrai, mawasa, apa dia melihat tadi? Makkiro nasaba memang iya tu makkunrai tidak mau diduakan, tapi mau menjadi yang kedua. Ganjil memang, Pak. Ini Pak dua, tapi melo nomor dua. Kemudian, makanya si pappile, ya, kuye kalahirang. Iya ko engka madu sibawa racung, tega tarassira di madu atau di racung? Nalassirangi racungnge. Tapi memang Bapak Ibu sekalian, narekko melo irampe nennia ikaji agamana Puang Allah Ta'ala, magi Nabitta naipalaba, nasaba jadi kemampuan Puang Allah Ta'ala. Itu kekhususan sebagai rasul. Aja nanya racung. Lebbi 10 bainena Nabitta, menurut riwayat, engka to makkeda tera. Tapi magi diberikan kekhususan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nulle mettui Nabitta padele nasaba magi iya Nabitta engka bimbingan wahyu. Yuki ini siapa nih, nih, balik ke pasangan nih, gua. Ipannessai, tapi ako de nannessai, hati-hati. Maega tu makkunrai, pura nasendiri naseng. De, iya tu mulia masalah itu, telepon jadi para pammulang. Ai, siapa yang dia televisi? Ini ukuran ini televisi, dia boleh agung kata telepon betul tu de, telepon jadi. Jadi, ya, ko melo ki dolo, nah, susah apa ini? Ada nih dua. Pokkotoni sitongenna narekko melo ikaji sejarah akkacioreng ko Nabitta, iya ko engka tau dena marigaga. Esso tane gurutta Pak Quraisy, makkeda maga kedudukanna iyaro? Makkeda nasaba engka tu aturan di dalam undang-undang PP nomor 10, tidak boleh pegawai negeri memperistri dua orang kecuali ada izin. Makkeda gurutta Pak Quraisy, pada itu makkeda dia tu aturan, engka nanre, aja muanrei. Tapi iya ko mani wasalla, ko anreni, aja mupurai. Bettuanna aja na manessa. Batena gurutta. Makkedaka, okko toni je sitongenna aturanna agamata, kemudian iya ini, sibalikannya mati aja saya. Nah, iyaro Nabitta mempermudah. Engka sahabatna Nabi, saya pakuti Qul Huwallahu ni maharna. Ini juga perlu hati-hati. Aja lalo ko engka tau botting menggunakan mahar seperangkat alat sholat. Hati-hati. Itu boleh, tapi hati-hati. Kapan sujjadanna tinggal sholat, napake lakkaitta, na deni lawi, berdosa besar. Nasaba iya tu idi punnana, pabbunnana tu makkunrai. Ega tau dengan mahar sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat. Hati-hati. Iya tu ko melo sipake harus minta izin sama istri. Nasaba iya tu taliani baineta. Namasempo mi dianca, namakkunrai ko mene. Silinge cincin, namo de nagenna cidi gara seperangkat alat sholat, jaga ni, ni, apalagi kana ni maega. Engka sahabatna Nabi, makkeda, "Melo ka mabbaine ya Rasulullah?" Makkeda Nabi, "Alhamdulillah." Engka Nabi kemampuan, makkeda, "Engkana ya Rasulullah?" Makkeda, "Aga?" Makkeda, "Pakkulle." Makkeda Nabi, "Engka mudi, munasaba de pagaga." Makkeda Nabi, "Kaga na pewa di mola mahar, engka cincin, munasaba de gaga, nasaba de gaga, nasaba de gaga." Kadang engka korang, munasaba ina mo korang, de to pagaga. Makkeda Nabi, "Kaga na pale?" Engka daya, muang pula nasa Qul Huwallahu, nasa jana tu. Qul Huwallahu ni maharnya. Tapi tunggal-tunggal, melo nabaca Qul Huwallahu, natanai bainena. Ini ka jolo baca Qul Huwallahu makna. Makanya mahar itu harus diperhatikan. Sitongenna, engka topi di istilahta rial, 99 rial atau 88 rial. Tania rial, rella. Biasanya rella suku-suku ulaweng. Makkappa narekko nakennai cahaya, pa ulaweng kepingan emas. Itu sampai makkeda rella. Rial, aga goreng. Namo ko makkata itu napake rial kuma mahar. Icarogi, uku di parellu tapahang. Nasaba mega de mati di jalan, betul mana di makkeda, yang bukti itu dipatulangi makkunrai sibawa ukuran kali, tapi dipakawin de. Toh? Padahal iya dipakawin, dipatulangi, pura dikawin, sampai pakkara. Tabali di to. Oh, makkeda tuli sisella tu dia nggak bisa. Tuli sisella. Iya tona tujuanna sitongenna pelaksanaanna maulid e. Melo ilai kuttu sejarah kehidupanna Nabitta makkeda pekkui je sitongenna anjuranna agamata. Namawasa pirubah. Aja na to mabela, Pak, dia naro mau ikaero. Makkeda tu Nabitta nigi-nigi tau mattarima upa pada saat pelaksanaan akikah, iya tu te silakan mengkosoki anakna. Mappammula anana lettu engka appona ko idi mana mopa moko soja di pelokna. Jadi mana mopa danai, tapi mawatang to, apa mawatang tau, iya ko meki rubah gampang. Tahakike jo anakta pura kita hakike kenapa syukuran, tarima deh. Tapi pada hari ketujuh, syukuran pada hari ke-14. Mana kita itu? Lende. Wajibta ikuti ni sunnahna Nabitta. Iyaro syukurangi ko meki mattarima de namarigata. Apa iya tori di adatta ku kampung. Makluccangi. Tapi mega tau ko lainno makkoro, ila ya muja ya nunna tau e. Mangngita bisa kira teh lima todo nanre. Pokoknya, yuja anrewe, nappa yanre mati di nomor tona nappa. Bateta, perlu ki masiga. Maega tu maega. Apalagi itu malai aga-aga ko boleh ko atau mappabutti nalawangi dipana kayak di laut itu adalah haram hukum. Haram di ghairiha, bukan haram di zatiha. Dua tu haram itu agama, haram di zatiha, kemudian yang kedua haram di ghairiha. Biasanya di zatiha, asu, haram, bayi haram, darah haram, bangkai haram. Itu haram li zatiha, bendana haram. Engka haram li ghairiha, halala, tapi haram nasaba prosesnya. Manu halala yanre, tapi ku manu sama di bola. Mabbotting ri bolata, tolong mala sate simangko, mala beppa, miki tollo bolae, nganre, 40 essona, 40 wenninna de ditarima ibadah. Ini maka ya tiga, kematikan bainena. Terima, illau moga tu, makkeda millau iyanu, okko tau ipabuangnge sillau. Ahallalakenna, tapanreangngi anakta makkasolang tello di jejjang. Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tungke-tungke anu harangnge tama ri watakkalewe, api naraka pasusu. Parellu kita. Nah, anu cedde oje tu Bapak Ibu sekalian, loki pengajian makkohe. Pepaccio konte-konte, made ite, dari pakaccio-cio made, ipatama mana ko konte, nappa ipasikanto, harattu iya tu. Bahkan dalam ilmu tasawuf, iya ko tulle maleng, mareddini, Pak. Iya ko tollo bolana saya mattama, napalinnasengi wae pella, iya pa nakkeda pattattau ku, halala mapaccing, narekko makkeda tau sini wae pella. Iya ko napalinna bawang dena tarakkang aju kecil. Dalam ilmu tasawuf. Makanya itu ya, Pak, ya kong kena palinna, saya dena kada tilu ya pelata monro ketudeli. Nasaba mage, okkopi ro kahallalakenna, barakka'na, narekko nasarakkan tau. Nakkibbuai tongengi naniakangi untuk idi, tapi depa nasarakkan lekoni. Kurang nasarakkan. Ini dalam ilmu tasawuf. Tuh, ini yang perlu dibawa. Iyanatu ampai Nabitta ipabbeangnga gaga, iya iyalengnga gaga Nabitta, iyalessi tunalai. Makanya itu makkeda dulu ki mafau aja kan, itu iyalengngi. Nami apa tu tak makan di malah gitu. Si dulu dulu. Ina maulu, maulu, maulu ni. Anu cedde. Barakka itu siapa, Pak? Barakka. Iya, ku mabbarakka, iya, gaga di cedde mu, tu gua di cedde mu. Magi na mega tau nakenna lasa, magi na mega tau napole sussa, magi na mega tau nakenna musibah, magi na mega tau masussa, dena tu magi nora. Nasaba anu dena barakka sama ri barakka de. Iya ko mabbarakka itu degaga sussa nasaba iya ko mapellai sama ko watakkale, aja taharap i makenna pappeneddinna. Kopi sitongenna, nasaba anu maselucca memang ipatama. Iya ko macinnongi, macinno toi atina, anu macinno siruntu macinno, manessa tu, manessa. Polenna aroaneta, polenna anakta, poletta, tapakanjaki. Ibaccu isekka'na, ilegga ipasigakkana, kumelo salam. Iya mutu. Iya Nabitta onro ladde'na matanre Nabitta di sesena pabbere, engka nengka pura massempajang Isya, purana mabbere selleng tappa makkedde masalai masigi. Nalangsung lao bolana. Metta nappa engka rio makkeda sahabat, "Oh, magi de pappikirona, ya Rasulullah, raka Nabitta." Makkeda Nabitta, "Engka di ku dua-dua sappo ko panto ku warung massidekkang." Mitauka seddi ko mate ka na de wassidekkang, ile pertanggung jawab. Dua dirham dina Nabitta napahang, tapi aja makasla di situ. Makanya, iyaro bawang maladde upasangi, de'tona iyaro naharapkan agamata icappuri aja pada dibakkereng, di rumahna makkelinna jagana nasaba kamu Puang Allah Ta'ala tiba, tapi iyaro parellu aringengenna alewe makkelinna ri Puang Ta'ala. Iyanatu ampai lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. De'pa niyaseng makanja teppa'na tauwe narekko de naddereng iya napuji. Tega iyaseng anu napuji aja takkeda bawangngi bali bola itu lupa daripada buncu bawang. Aja na kuaro. Salai. Apa mega tu nasai, buntu bangi kumune bawa bangi anu, nanre mana kotu. Kan iya tu ya, jadi iya makanja iya siti naja tanre tak kiring. Mangkiro pak mega aku tu nasa daripada buntu bawa beri kande. Nabberengngi gale tapi dena mapaccing nasaba magi siaga ko bonyoi, dena dena bonyo. Makanya makkeda Nabitta, iya engka tau mabbali bola, namannasu, nimmaui bali bolana nasu-nasunna, nassabari namariwasa namacinna manrei, na de nabawangi madosa iya tu tau mannasu. Tania tau marimmaui, mabbette lasuna itu tau bali bolana, namo lasuna. Ina tu ampai nasuro Nabitta dalam berumah tangga, dalam mabbali bola iya tu, nasuro pegeng waena kongka agaga nasu, pegeng waena, bettuanna nataro makawe-kawe di bawah tu bali bola. Namutu cedde'ni. Oke, oke, ni semua namonro he. Na tellu agaga, Bu, narekko makanja iya nitta mekko watakkale tellu talolongeng. Nomoro siddi, ibadata akan khusyuk. Macarepang itu agaga ati na de melo khusyuk ibadah. Khusyuk ibadah. Kemudian yang kedua, iya ko mapaccingi anu tamae, makanja tu pikirie. Dena tiga garu. Kemudian yang ketiga, iya ko mapaccingi anu tamae, iya natu tau, de nengka namaja bicarana. Makanya nasaba mapaccingi matti itu dalam. Na de namungkin, Pak, tetta bollo narekko kopi sa nacere. Bettuanna ko makanja iya atinna tau, de namungkin maja iya bicara masuk. Makanja tu. Na ati poko. Iya ko makanja iya atinna tau, mapaccing iya atinna tau, engka maklumat iya atinna tau, makanja tu iya tu bicaranna masuk. Iya ko engka tau, de gaga. Sininna napau makaddo mana, mappakere-kere mana. Ai makko masisi lalu. Kunci makkita. Iya tu ampai na nikka muji tu Nabitta, napau tu Nabitta ni. Akkita ko lettu te. Aga ampai pilingon. Akkita ko lettu ibadah tau ni. Iya ko sampai jam maghrib, mereka najaga, tempat itu. Iya ko to massempajang, maka bantu massempajang Isya. Iya ri kali waktu massempajang Isya. Aja lalu mu majanci. Apa de? Iya ko majanci, ko de nego salai, ko tu salai. Iya ko sempajang subuhna mamattu najama itu tau lima kuttunna, angka surang tu de na melo kedo. Iya ko sempajang loro lima ciccena. Iya ko sempajang asara malampe papekkang, angka surang itu pakanappa najama. Na makkumanamo tu masyarakat engka tu tau disuro ya kena, tapaccingi saja bolata, engka ko tu. Pura mana tu mappepaccing, saya nampa lo mappepaccing. Matanra tu makkeda, "Ih, makkuttu massempajang asara, kasihan tu mulai." Iya, mungkin tongenna hukum itu ibadah. Makanya itu sitongenna sempajangnge, iya tu puasae, iya tu passidakkae, sakkae engka maneng adduppanna lokko atutu kalino. Iya ko makanja, iya mabaraka liwat di kampungnge, nasaba sisenna maneng memang toi. Maka di kongkau tu, Pak. Kalassonna Pak Rinoni, napangarui maneng tu. Akinna mate napangarui. Makkumati itu sitongenna pakkampungnge, nasaba muslim yang satu dengan yang lain itu bagaikan satu tubuh. Bettuanna mego engka cidi okko tu makkasolang maja, maccu maneng itu. Makanya ko engka makkunrai mappangewang siba lakkainna, 40 bola maccenni de dibarakati ko malaikae. Aja takkeda bali bola kumo. Kamu ini sama-sama to. Makanya ki due, aja lalo takkoni wae ko macai laki kaya pa, aja to macai, bicara gue bae gue apa? Iya ko maneng na jura, itu mammekko. Mammekko ki, nani gaga makkunrai, napa ki lakkainna napa mani ngomong, pada liwat ki alena. Ko ni, na iya tu makkunrai, iya ko menre i pallai, tambai palla, sila tutu. De nengka api, Pak, narekko engka api tu ripatuang api de nengka. Napa ja bawang moto? Iya ko purani macai, tasuro macai, te maddere na macai. Iya ko tennanni tauwe, makanya Nabitta makkeda iya ko macai ko, emosi ko, iya ko tassa putusan. Amakiro. Iya ko tudang ko, iya ko de ko mula sempajang, makkeda wedding ko sujud, ko de mulle sujud, kita ko. Tapi napaseng Nabitta jenne ko, iya ko engka tau majjenne, na purana majjenne, ko majjenne, purana majjenne, de pernah baru, de na itu nanti pangaja itu tau, Pak. Pada ini pangajari. Iya ko engka tau mapella ni suro majjenne, na de napaja macai ko pura majjenne, de na nanti pangaja. Pasanna Nabitta. Nama kurang apa ko ni majjenne ko macai. Kemudian, iyaro sitongenna, iyaro melo ilina pa okko masyarakat makkokko apa? Iya tadi, nomoro siddi, hubunganna tau matoa sibawa wijanna. Ini yang pertama. Iya mega macola makkokko, na de naturu barakka. Yang kedua, hubunganna, hubungatta padatta rupa tau, terutama pembolana. Dua. Kemudian yang ketiga, hubungatta sibawa tau mapparenta. Degaga cillau doang. Iya Nabitta, manessa musunna Yahudi, engka najama Nabitta, iya namelo lao masigi Nabitta pasti leppang. Engka tau buta Yahudi, malakkasi, nabenci Nabitta. Iya naseng Muhammad, tau jala, naseng ero bisi, mana iya mati, tanah mulus. Pasti najama. Tapi iyaro Nabitta ko natimpuki, nacapu-capu, nataneng makkeda, mudah-mudahan matti tekkaruntu i taunu. Nabitta ke ditimpui. De nalao masigi Nabitta narekko de naleppa timpui. Iya tau butae. Tapi ina iya natimpu naseng tau jala, na iyaro Muhammad ro tau jala. Di sini tau ya magala ya mati pada laungi, tadi laungi. Maka Nabitta mudah-mudahan napasti te Puang Allah Ta'ala. Tapi te, natimpui. Sisenna mate Nabitta makkutana Imam Ali. Makkeda agaro, biasa najama Nabitta de nengka ujama. De'ga ujama, makkedai Aisyah, engka tu tau buta Yahudi, de nalao masigi Nabitta narekko de naleppa timpu. Laoi Ali timpuni, sappa nakkatenni manna nasappai, tania iya pura timpuka, madenni wenni ibenni. Nakkeda magai, naseng halusu limanna, makanja ku iyaro timpuka makanna pappeneddikku. Tau buta. Makkedai Imam Ali, maga memengngi, naseng, tuli engka leppa timpuka, nappa napau makkeda, de'ga mulle sappareng ero Muhammad munnunna. Nabitta ro kena ulu, makkeda maga, naseng, macinna ladde tau ni nasinna tau matti karena metta nala ulu, makkeda Imam Ali, iya tu timpuengngi esso wenni, iyanatu Nabi Muhammad malakka tabenci. Siriwali wae matanna, nappa sujud massahada, millau toba lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda peni wissengngi makkeda alena, namettana nauwa kene tau ja. Batena ampena Nabitta lokku barinna. Iyanatu ampe makkeda, to mappedeceng lokko tau mappedecengnge lokko idi biasa-biasa mi itu. Tapi mappedecengnge lokko tau mappejae lokko idi itu luar biasa. Biasa-biasa mo, nabawangngi sai de'pa bawangngi de'pa biasa. Tapi iya ko nalempa tu sai batu di bawah de'pa. Nalai lakkaita di bawah de'pa. Itu yang luar biasa. Kokko toni tu malleppi akkadua appalanna. Na iya toni di de nulle jama he. Nappai siddi jana bali bolae, nappai nabata-bataiki tappa to sisala, yang lupai maneng kanja'na. Tappa kanja'ki, iya ko makanja'ki sumpungeng tau, salama'ki, salama'ki. Kemudian to mapparentata ki. Aja tu sia bilang, bettuanna aja illau doang. Iya tu Umar wettunna mapparenta maccanne, tapi iya tu ki makkukku apa batena wettunna Amirul Mukminin Umar bin Khattab mangkita mapparenta, melo i makka gubernur, na iyaro gubernur e melo ilakka na kesi, pekko batena kesi, de na pada tau makkukku makkesi. Yolli mangolo, yokkero, yolli matu mangolo, tapi iya de karoma. Makkeda engka karoma, batu karoma muala, appako, pappa ini mancaji gubernur, appako, ini mancaji gubernur, appako, taneng iya karomae, patampuleng, piarai. Pasuburi, patampulang engka ko mau rewa kiamang, kita. Nigi-nigi kaminang subur karomana, saya aku acungi jeppo. Ya, makkeda ro Umar, wacungi jeppo, nasa de nakkeda wakkai maccipunggawa, makkeda wacungi jeppo, narekko engka mulle pasubur karomana. Sisenna genne'i patampuleng, telluni tau engka parewa. Ciddi makkalumpu karomana, ciddi dua lampa andaunna, ciddi kopi bawa naparewa. Ciddi de garewa. Makkedai Umar ibn Khattab, iya dua lampai karomana, maccako, tapi de wakka ko maccipunggawa rewa no. Iya me maloppoe karomana, makkalakko, de to wakka ko punggawa rewa no. Iya po, de awa-awami ko maccipunggawa, iko macci gubernur. Tapi lemah cuma kada pencarana. Nasa iya ro karomae welingi batu karomae, batu karomae pura urang. Na de namucci tuo. Iyaro dua lampae daunna metta nawa-nawai nappa makkalasi. Iyaro subure na depa nalettu na pura memeng na tana, napale tu nasebe tu taparasellewi. Pa macinna ladai. Yopu iyaro de nabawi tau palloreng, edami bertanggung jawab, itu na cuci ipile. Tapi iyaro tau malempu, bawai pona lobang. Iyaro nacca. Batena Umar pilih pato mapparenta. Batena tepu. Ina mega pakkutanana. Yopi mo sisinro pakkutanana pura menu pura kena kuah balinna. Dena mungkin tu karomana pak narangi. Apa nale dena matu ala barana tu. Tapi dena paui, makkarani, ini pada subur karomana saya curi jempol. Magi da curi jempol, matanre, kalau mana makalasi. Pokoknya lo, jadi sitongenna ko melo ikaji, ko melo makka pamimpin, Pak, maragi memang. Maragi memang. Nasaba magi, engka topa dasarna sitongenna ri lalenna agama, aga dasarna. Yolo yang patirongi tangi si puraga-raga imonri na pampie. Ingarso sultulodo imadi mengungkarso sumuri handayani. Yolo napatirongi bettuanna aga, iya ku yolo mancaji imam ni. Naniga apa tu? Apa sai? Itu turun barakahnya dari nak puasa. Tangngai si puraga-raga, siella si ketemu di tangnga de gaga. Naniga apa pun gawe dengan pura pertanyaan dari gabus. Oke. Imunri napampiri, iya napala yolo tauwe nappa natorong, nakkai, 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 de nalemma. Na iya makkokkoe ni siselle ni sillemma tau. Pokoknya tadi. Iya ku iya nammupa ri lalenna atu to lino tamabene barakka. Makanya, tapakanjaki hubungatta antara pemimpin dengan masyarakat. Aja nasama mela makkutana, turungi barakkana Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya ko makkiro makanja jadi jamaah. Ko makanja atinna tema palibola siundung di tauwe. Magi na de lo makanja, engka iya lo makanja na de sewana. Jadi, magi de tawana, jadi lo nasaba yang makalasi ani, makkiro, yo ko siap makanja maneng engka ati de ko nasaba ati de ni ko lewatan, keikhlasan. Kemudian, engka paddoangeng tabaca, Bu, narekko meloki matennang atitta. Iya upake. Dewa sinro narekko de ubaca katenni. Allahumma aj'alna nuran wa nuran fi qalbina, wa nuran fi qalbina, wa nuran fi qalbina. Iya. Iya, ku iya tillauwe cahayana atitta tillau, nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala. Iya ku passato dalam ilmu tasawuf, Pak, Allahumma ya nura wa nuran fi qalbina, wa fi basarina nura, wa fi yaminina nura, pada lainnya. Pada lainnya nanti patappai. Fi qalbina nura, nasaba iya tu ati 42 cabanna. Engka isingkerru, tassingkerru, iya ko ati melo digetteng, iya matutu napake tapandeta. Engka lokko lino, biasa tu paguru makkeda, baca la ilaha illallah, akkasiratu dibagi lima. Sibagi lima ero kasiratu ko siaki madodo nyawa. Bettuanna liwa namo liwa rabbina jamaah. Ko takko engka jabatan takkatani na liwa sesata mangurusu, ko takko madodo nyawata jamaah mota baca. Baca 100 kali la ilaha illallah, nappa tabagi lima. 20, 20. Iya, Pak, tinroku paling tanre 2 jam sehari semalam. Nasaba iya ko rewekka, lettu ka bola tette 12, kemudian palingan mabbaca ka lettu setengahna 2, jam 2 harus anak-anak bangun sholat tahajud sampai subuh. Pura massempajang subuh nanaik pengajian, lettu tette 6 juga tinro. Dia lettu tette 7, kemudian bangun lagi, kemudian jalan. Oke, situ kan. Mega tau makkada mareddi, dena mareddi narekko mabbiasa. Kemudian mabbarakkai paddaungengngi pake la ilaha illallah mutipake. Namodi menne-menne tassuku matatta narekko tabaca la ilaha illallah kasiratu pada toko matinro patagau. Ya, bodoh. Iya, ko liwe sessana jama-jamangnge, na melo engka gaga melo selesaikan, namo tajama. Iya, moro tabaca, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tabagi, tak 20, tak 20. 20 lokko peneddingnge, 20 lokko pakkulleangnge, 20 lokko melo ijama. Magampang maneng, tidak ada susah. Naniga matoto magala maddoja lao maddoni. Tidak, tidak, tidak mabbicara. Kemudian yang terakhir. Engka sitongenna ri lalenna agamata yang lupai. Engka ri lalenna agamata yang lupai. Iya ko iya tona nassabari nato maderri leppa ri agamana Puang Allah Ta'ala. Iya tona maderri. Yang lupai ri lalenna agamata yang paling mabela. Mabelai barakkae, mabelai pammasei nasaba iya lupai. Aga iya lupai? Iya lupai pabberena Puang Allah Ta'ala lao ri aleta. Iya ko tallupai. Taingngerang maneng ijaro. Degaga tau mallupai agamana ku ningngerang pabberena Puang Allah Ta'ala. Aja na tamabela makkuru ku ri aleta. Iya ko tallupai pabberena Puang Allah Ta'ala, engka mata nalengi, engka aga, iya maneng ro tala tagguriro. Iya ko tagguri pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah idi na tau paling nasyukur, iya na tau paling. Dena mega ilellu. Iya tu apai passakkau makkada, agguri alena ko melo ko misseng ko. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, niga missengngi alena, niga missengngi Puang. Nasaba iya matoko to missengngi Puang Allah Ta'ala, okki alena tu magguru. Degaga, Pak, degaga leppa okki. Degaga leppa. Appepaccingengngi, satinjae, jenne'e, okko maneng Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, magi nengka ipaccing maneng watakkale, engka rahasiae. Iyanatu ampe engka tau makkeda jenne teppettu sempajang tellu, jenne tellu ke sempajang teppettu. Okko maneng itu sitongenna dalam hakikat tasawuf. Engka maknana. Iya tu paddega tau tu majjenne, nabissai wangi di mana, makallu, makallu, mubah, mubah, maju, mubah. Padahal itu ada doanya. Engka pemala, naseng muburu, sessa, naseng kamanu, kurang. Nappa maneng issai pannere, lima tusinna, naseng leppi sessa, kurang puru. Engka tau maneng ero na to majjenne. Nappa maneng jaji ku passuruan na ko majjenne i. Mabbicara, aja lalo. To matanna ko to majjenne, nappa to mangillau. Salah satu na narekko ibissai lima tau itu, napancajianna lima tau kulina tarima kita catatan amal ko suruh mungkin masuk, insya Allah. Iya ko lima tau tarima kita catatan amalta, ini na tau salama. Itu dalam tinjauan doa, tapi dalam tinjauan tasawuf, iya. Iya ko ibissai lima tau e, magi na lima tau e yolo, iya ko ampai makkada eko. Degaga leppa, aja muleppessangngi pammasemu pole lima tau, pakamanna nasaba lima passala. Lima tu jari, sing tama pole ri indo'ta, kemudian iya idi engkae lakkaitta pole ri lakkaitta. Niga iye? Niga iye? Tau mapparentata, kemudian patamanna barakka itu dari dalam, kemudian dia, niga iye? Padakku ripancaji. Iya. Iyanatu ampai barakka illau. Magi iyatu jenne nakko loppo-loppo nasaba ipatama lao ri lima, iya ko nulle warakka lima iyaro, engka paddoangeng diallappa ibaca narekko ibissai. Iyaro diallappa ero paddoangeng, iya ko tulle baca iyaro, de nengka namatana limatta narekko engka deceng melo ijawab. Kemudian engka to diallappa paddoangeng ibaca narekko melo ipissai lima abioe, liwe tana'na lima abioe narekko engka aga-aga, tappa matana pappeneddingnge narekko ja, yolo. Iya to naparellu tapahang sitongenna ri lalenna to malima. Tapi aja nunggu Quran, magi-magi nabarakka. Saya dengan ucapan, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak.